Kembali di YouTube channel aku lagi. Kembali dengan aku Aziza. So guys, hari ini aku mau ke Hamzah Squishy. Maaf ya guys, aku buat Hamzah Squishy mulu gara-gara aku kayak suka banget pas minggu ini. Aku suka banget sama main Hamzah Squishy-an. Jadi aku kayak pengen, aku kalau nonton YouTube tuh pasti nontonnya Hamzah Squishy orang gitu. Nah, jadi aku mau buat Hamzah Squishy juga. Terus aku buatnya banyak banget. Kayak Vira, siapa ya namanya itu? Pokoknya, aku bingung dah. Langsung aja kita ke Hamzah Squishy-nya ya guys. Oke guys, ini Hamzah Squishy-nya katanya. Hamzah Squishy. Maaf kalau salah, oke? Oh, nggak salah kok. Kayaknya di sini ada langsung shopping bagnya. Aku mau ambil shopping bagnya 2 aja, langsung aja karena kayaknya satu aja deh, ambil satu aja. Kita buka ya. Oke, ini sudah aku buka. Langsung kita berbelanja ke depan sana. Oke, aku akan buka dulu. Oke, aku tutup dulu. Itu mbaknya. Mbak, apakah benar ini Hamzah Squishy-nya? Oh iya mbak, ini Hamzah Squishy-nya. Squishy-nya kok tinggal dikit? Oh iya, Squishy-nya kita lagi laris, jadi Squishy-nya tinggal segitu aja. Apakah mbaknya sudah ngambil shopping bag-nya tadi di luar? Sudah kok mbak, ini kan. Oke mbak, selamat berbelanja. Itu semua Squishy-nya boleh dipencet kok. Makasih ya mbak. Iya. Oke guys, langsung aja kita cari Hamzah, kita ngambil squishnya ya. Oke, aku taruh sini aja. Terus Vampirina. Oke, pertama ini. Aku suka langsung gitu. Selalu aku mau. Ini aku harus deketin aja dari sini. Ya, tadi yang pertama ya. Enak, aku mau deh. Enak, aku mau. Aku tanya dulu deh sama mbaknya karena nih kecilan. Oke, aku tanya dulu ya. Mbak, ini tasnya kekecilan mbak, kayak mana dong? Kekecilan ya mbak? Saya pikir-pikir dulu ya mbak, sebentar. Iya mbak, nggak apa-apa. Oh iya mbak, saya baru ingat saya punya shopping bag yang ini, saya lupa taruh aja. Ini mbak, silahkan dipakai. Oh ini cukup dah. Oke, langsung aja kita ke subscription-nya lagi ya. Oke, aku mau. So, aku mau. Kayak besar juga nih. Aku mau, maaf sorry ya guys, masukin dulu sini. Dan ini juga. Ketiga ada ini. Setelah tadi ini kan aku mau. Enak aku. Lucu banget tuh. Sebenarnya nggak sebenarnya tapi lucu gitu. Aku mau. Ini squishy banana ya guys. Oh, and cinnamon and beli down. Harum banget tuh. Harum banget. Oh my god.
Oh my god, nggak terlalu slow sih ini. 46. Mana ada halaman 46? Oke, aku mau deh. Halamannya sampai 40 aja. Nggak tahu deh. Langsung aja kita ke kasir ya guys. Mbak, ini shopping bagnya aku taruh ke Mbak aja. Maksudnya Zarif itu, oh dia sudah seneng lagi, balik lagi. Iya Mbak, makasih. Aku aja dulu deh. Ini belanjaannya sudah selesai ya Mbak. Oke, aku totalin dulu ya. Totalin. Capek banget nih aku. Padahal sedikit aja sih, tapi hitungnya lama karena nggak pakai kalkulator. Oke Mbak, ini semuanya jadi 150.000. Oke Mbak, oke. Wah, aku ketinggalan di luar. Apa yang tinggal di Jadi aku balik dulu. Ini dia. Ketinggalan. Aku mau pakai. Oke, like this is. dapat uang habis ngemis. Apa sih? Ini uang habis ngemisku. Kamu siapa? Oh, kau uang habis ngemisku. 2.000 loh, uang kecil. Muka. 150. Muka, Jija. Enggak, maaf. Sudah. Aku kasih buatmu. Oke. Jija. Ini Mbak, ini. Hidup Mbak. sudah Jija, malam sudah ini. Oke, makasih Mbak. Ting. Ini belanjaannya, silakan diambil. Oh bentar ya Mbak, aku nyusul aku dulu. Ada apa-apa dia diangkat papi. Iya kok, nggak apa-apa. Ada papi dari bawah. Mana ada orang di luar jalan. Oke, makasih ya Mbak. Aku mau jalan dulu. Terusin dulu. Aku masukin dulu. Orang bawa minum loh banyak. Aku cari loh. Aku cari. Mana? Oke, semoga kalian suka, like, comment, and subscribe.